УГТУ-лӧн команда лоис вермысьӧн «Лига знаний. Школы и колледжи» странаса ыджыд мӧвпалан вермасьӧмын. Комиысь 10 котыр видлісны ассьыс тӧдӧмлунъяс Россияса история, наука да технология, культура, искусство да спортын. Мы частенько ходим на всякие квизы в библиотеку национальную. Ми пыр ветлӧдлам быдсяма квизъяс вылӧ, сӧмын татшӧм ыджыд тшупӧдын петкӧдчим медводдзаысь. Ордйысьӧмӧ пырӧдчисны 400 мортысь унджык. Медводдза тшупӧдыс муніс велӧдчанінъясын. Талун лоӧ ставроссияса интеллектуальнӧй турнирлӧн, коді шусьӧ «Лига знаний. Школы и колледжи», лоӧ республикаса этап. Миян татчӧ чукӧртчисны вермысьяс, кодъяс вермисны муниципальнӧй этапъясын, и, дерт, талун медся сюсьясыс кутасны тышкасьны сы вӧсна, медым найӧ вермисны мунны ставроссияса финал вылас, участвуйтны Москваын. Финалын миянлысь республиканымӧс петкӧдлас УГТУ-лӧн команда. 10 медбурыслы юкасны дона козинъяс, гаджет да премияяс.